Ami ta bai ora. Si? Si, bon dia. Ami ta Angelique Perez, coordinador na Sonrisa pa 21 aña caba. Ya, e tema aki ta un tema cu berdad no ta worde hopi papia. Y awe mi tin cu nos Cody. Cody say hi. Hi. Si, Cody ta un di nos favorite, dus nos helper eigenlijk. Ami ta bisa e ta parti di mi team caba pasobra ta hopi aña e ta cu nos y e ta na Sonrisa tambe ta yuda mi, ta mi man drechi. Organizing everything so e ta super super helpful pa mi dus esey ta Cody. Thank you Angelique pa introduction. Cody, do you want to shortly introduce yourself, tell us who you are and what you like? My name is Cody Arends. Mi bai TV, de car, de PPL's, ja. De color, de color top, de go. Ja. Bai baha, Virginia. E ta gusta biaha bai West Virginia, dus e ta gusta hasi. West Virginia, interesting. En de Joey, de Lojing, Jay, Rizzo, ja. Su ruman homber ta biba ayanan, ta pesey constantemente nan ta bai y esey ta de favorite. En mi mom, mi mom and daddy, yeah. Si. Ok, West Virginia. Yeah. Mi ki bai Virginia, mi no sa si mi ki bai West Virginia. Interesting. Nan tin hopi forts, right? Anto hopi mane military stuff, anto also like nature too, right? In West Virginia? Am I right, Cody? Yeah. Alright. Ok, por ta Angelique bo por cuminsa splica nos un tiki di kico eigenlijk precies ta. Hi Isabella! Welcome, welcome! Alright, nos tin un gast mas, mi ta kere lo ta nice pa e tambe introduci su mes, anto e ora ey ya, asina nos ta siña conoce diferente caranan na Aruba. Bon dia Isabella. Bon dia. Isabella, bo ke introduci bo mes? Konta nos ken bo ta? Eh, ami, ami gusta eh, la trabaja. Yo quiero, ese es mi sueño. Ok. Si, Isabella ta ta gusta esey, dus de de parti di trampolin pa trabou. Esey e ta gusta, dus ta gusta den cushina, help out all around, dus esey ta su sueño pa e haña un trabou eigenlijk den esaki. Ok, wow, mi tin cu para keda un tiki na esey, mi semper ta haci un joke eigenlijk ora hende bisa pa mi, ah kico ta bo dream job? Y mi tin e tendencia pa bisa cu mi no tin un dream job, pasobra ideally mi no lo ke traha, right? Mi ta kere hopi hende ta comparti esaki, pero at the same time mi ta kere nos ta take for granted e privilegio cu cierto di nos tini cu nos por kies pa traha, right? Y tin hendenan cu helaas no tin e privilegio ey of e derecho ey pa kies si nan kier traha of no. Angelique, por ta bo conta nos un tiki pa e hendenan, mi ta kere tur hende sa un tiki di mas o menos kico Down syndrome ta of nan nan conoce e palabra, pero por ta bo por splica un tiki kico precies e ta, anto tambe un tiki di Sonrisa, kico Sonrisa ta haci. Si. Si nos cuminsa riba e tema di Down syndrome, eigenlijk e ta un kromosoom di mas, dus p'esei nan ta celebra dia 21 di maart, dus e ta 21 kromosoom cu nan tin. Esaki ta tuma lugar den e parti di e formashon di e baby, dus nos no no sa momento ku e ta den barika, si bo no hasi un test òf bo tin un, mi ta bisa un voorbeeld, hopi hende no ta hasi test pasobra e no ta risiko òf bo no tin famianan ku tin, anto e ta gewoon normal tur hende ta haña nan baby, pero den kaso asina si bo tin famianan i tòg tin. Bo sa ku tin posibilidadesnan, nan ta laga bo hasi e tèst. I sinembargo tin hende ta hasi tèst i tòg tin ratonan ku e kosnan no ta kòm voor ful. Dus e den kaso asina ami a mak mi mi eksperensia mes. Mi ta gusta bisa esaki no ta pa show ni nada pero e ta simplemente ku prome eksperensia ku ami a mak mi ful. Pasobra hopi biaha komo oudersvereniging. Sonrisa. Ya ora ku nan bin serka mi, ya nan haña nan baby kaba, nan tin ful e tur e kosnan ki aki kaba. Pero den e kaso ku mi ta papia di mi kolega ku mi ta ta trahando ku nele, momento ku el a sali na estado lo mustra mi su pregnancy test, nos full excited, baby, pasobra tur hende ta bira felis ora ta bin baby. Nos trahando den e ramo aki nos sa tur kos, tur informashon, e tambe komo un profeshonal sa tur esakinan. Anto ora ku e baby a nase e tawata ta Down syndroom. Pa mi a keda speechless pasobra mi nos no ta tin niun idea ku esaki lo pasa p'e tambe. Pero un kos mi ta kòrda mi ta bis mi a bis'el e dia ei. Mi a bis'el mi no por bisa bo nada pasobra nada lo kita bo bo e no ta un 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 e ta un duele sigur pasobra bo no a expect komo mayor e momento ei pero e ta un bendishon. Mi ta bisa tur hende pasobra mucha aki ta un bendishon den bida di otro. Mi no por imagine mi bida sin nan mas. Mi no mi no mi no por figure out esei. Anto bra kiko a pasa mi a bisa el'e bo sa mi ta djis bisa bo esaki Papa Dios sa ku abo lo ta un persona ideal pa sigui guia i strukturá e muchanan aki pasobra Papa Dios a duna bo uno di bo mes i awor akinan e lo por bo lo por traha mas ku mas pashon pa nos muchanan aki. Anto djes dia ei mi a bisa el'e tur ora mi ta bisa el'e mi sa kiko Papa Dios tin pa bo pero E tin bo den e richting aki y e tin bo cu un di e muchanan aki. Y mi ta bolbe bisa, mi por papia di tur otro cos, pero mi no por imagina mi bida sin anan, pasobra nan ta echt un un parti di mi curason, mi ta bisa caba. Asina nice person nan ta. Nan ta echt kier. Anto esei nos nos comunidad hopi hendenan no ta worry mas cu cosnan y anan ta asina detayista cu cualkier palabra cu nan bisa bo e ta touch bo so echt e ta van nan fen nan curason. Dus den caso aki di e muchanan cu down syndroom esei ta mi experiencia full y ki ora mi bay duna lezennan rond mi ta bisa nos señor no sa awe nos nos ta ok mañan nos por haña un baby nos no sa pero mi ta recomenda tur hende of tur mayor Scucha cantica di Samuel Hernandez, Niños Especiales. Den e cantica e ta bisa cu un niños especial, Papa Dios ta kies e mayornan ideal p'e. Ke men pasobra cu bo bo ta bo por e an, bo lo ricibi un asina. Y e nan ta haci un cambio increibel den bo bida tambe. Hopi hende ta antes nan ta bisa si, Dios a ki malo bas den bo bida pa awor castiga. No, dushinan. E clientenan aki, e hendenan aki tin un curason asina puro cu bo sa e ta mira wow. Cu mi no por imagine, mi mi ta splica tur hende 21 aña mi tin den richting aki y mi no por imagina mi lanta bay traha un otro dia un caminda cu si mi no tin anan rond di mi. Awo Angelique, un pregunta no, e ta e ta un realidad no solamente na Aruba pero full rond di mundo cu tin e tendencia di no tin suficiente conocemento den comunidad, dus no den e richting cu Angelique mes ta, dus e hendenan cu ta traha den e richting aki, pero gewoon den comunidad, cual ta pone cu tin ora tin exclusion social cu ta pasa, pero tambe nos ta wak cu sistematicamente tin ora mayornan no sa unda pa hiba nan yunan, right? Nan no sa unda nan ta welcome, nan no sa. Kiko nan por domina djele? Anto e ria ta tuma e kurashi òf kapasidat teorie di kada mayor eigenlijk pa, òf nan abilidat te asta pa por ta boga pa nan mes, boga pa nan yunan, i ya esun nan ku por afford bijvoorbeeld sierto kosnan pa pa yega sierto kamindanan. Bo por duna nos un un por ta un inzicht kon esaki ta na Aruba tambe? Ok, mirando e tema aki ku Down syndroom mes, kualkier mucha ku limitashon kaba ta un. un un challenge pa cualkier mayor pasobra ta depende di e e persona cada persona ta diferente cada persona tin otro necesidadnan y por ta terapianan nodig cu hopi biaha no ta worde cubri ma comprende si cu mi ultimo malesa algo cu azv lo cubri algo mas cos mi no a bay en diep en ainda ta recien pero mi sa si cu meneer bo a bisa ta depende e sistema di e mayor. Si e por e an, e por paga extra terapianan. Anto bo ta wak e diferencia tambe ora den e clientenan. Bo ta wak uno cu a haya terapia, por ehemplo, di di. Motorico, bo ta wak su habilidad, su maneho, su postura diferente compara cu esun cu no a haña e terapianan aki. Pasobra si bo sa e muchanan aki tin hopi elastis na nan heup, bo sa ora bo wak nan sinta nan ta echt sinta nan pia por bira paki pei, siendo cu si nan haña terapia e ta stabilisa nan structura mas cu e ta bay miho. Mi tin cu bisa cu e tin djaber tambe di articulacion, hopi di nan si bo a bay logopedist bo ta wak nan articulacion ta mas duidelijk y esaki ora antes a e mucha ta cu limitacion e por siña ma den un scol di pasa pret of bo sa den un manera di bisa anto awor aki nan si abo como mayor tuma tempo y bo tin e posibilidadnan aki haciele. Manda bo yu un terapia, lag'é partisipá kosnan ku e ta desaroyá su mes. Kòrda ku awe bo t'ei, mañan nos no sa. I bo yu lo mester por keda funshoná ku bo òf sin bo. Dus esei mi ta papia hopi mayornan ku nos ta ota tin e neiging, no, mi mester hasié p'e, en por. No! E tin dos man, dos pia. Promé dia el a bisti karson pa robes, bo ta pone kambi'é. Di tres dia ta schuin, bo ta drech'é. Pero abo komo mayor no tin ku limitá bo yu paso e ta speshal. E no ta mèder por ta su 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 konosimiento den ke no por lesa, skibi òf konta, pero loke e mester por hasi diario, su su dagelijkse, e mester por kome, e mester por. Nos a hasi kosnan su mes i no no trat'é ku manera ke no por. Trat'é manera ke por. Pasobra p'esei nan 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 ta siña si bo limitá nan, abo komo mayor ta limitando nan. Dus i tin di ber tambe terapianan si bo tin posibilidat ku e por bai, lag'é partisipá. Antes ta tin e kos ei hopi, p'esei mi ta kere Sonrisa lanta tambe, pasobra antes tin hopi weganan rònt di barionan, no abo por hunga bai sinta pasobra. Bo no por partisipá kontra otro kliente, otro hende, muchanan. Pero esei tambe a kambia hopi awendia pasobra nan ta inkluí nan. Mi a partisipá último tempu ku diferente nan den diferente proyektosnan. Anto bo ta wak tòg ku nan ta vang nan òp. Anto esei ta e bunita di e inklushon. Pasobra mi ta bisa voorbeeld si nos tabata tin Poder di Hubentut, algun di nan a partisipá i bo ta wak kon nan a wòrdu tòg inkluí tòg òf tòg gevang dor e hóbennan mes. Nan ta bira nan friends, anto esei ta great. Pasobra nan ta sinti nan, nan ta normal manera nos tur. Nan ta mi friends, mi ta bisa tur ora nan ta mi friends nan pasobra nan si nos tin algo gezellig nan ta bai mee. Anto bo ta wak esei ta e nesesario pasobra bo tin ku inkluí nan den tur kos. Nan ta parti di nos komunidat, nan ta parti di nos bida diario. Juist. Awo, bo a menshoná diferente kosnan hopi importante. Un di nan ta ku, uno, e e eksklushon ku ku ta pasa na un nivel soshal, anto ku bo ta wak mas i mas inderdat sportschoolnan, pero proyektonan ta ta hasi un effort pa inkluí, right? Esaki ta algu ku mi ta kere semper tin e pros en cons di tur kos. Mi semper ta bisa, anto pa e tipo di kosnan aki mi semper ta bisa internet ta tin un balor hopi agregá. Hopi hende haña oportunidat pa siña kos, bo por lesa kos mas lihé, dus tin un manera mas fásil pa bo por akomodá dor di heel even bo sa kapasitá bo mes ku e e konosementu ku bo mester. Pero atrobe e ta bai bèk na e willingness di kada persona. E abilidat di kada persona pa komprondé tambe informashon i posibelmente paga pa, por ehèmpel, e servisionan nesesario pa asina por sigui e e proseso di desaroyo, unda ku nos ta wak ku manera bo a menshoná ainda bo ta wak hopi hopi situashonnan ku ku manera bo ta bisa hepale mi por wak e verschil anto who knows kiko e potenshal di e otro persona tabata por Ta si for di un edat hopi yong el a haña e servisionan nesesario, right? Ku el a haña e guia nesesario, ku e mayornan a haña e guia. Pasobra mi ta kere tin ora nos ta lubidá esei tambe, ku e no ta solamente oké e baby a nase, bo a ripará algu anto e mester bijvoorbeeld whatever ayudo médiko òf terapianan, pero e mayornan tambe mester un guia, nan tambe mester terapia. Nan tambe mester haña e toolsnan pa ora ku nan bai kas, nan tambe por sigui traha riba e desaroyonan aki, right? Anto einanan tambe bo ta wak ku nos no ta nos no ta trata ku famia, nos ta trata personanan individual ora ku algu pasa òf ora un situashon presentá su mes. I nos a papia esei un tiki kòrtiku tambe na begin ku ku manera bo ta bisa no no tin. Un, un, e ta un momento grandi, un baby a nace, por tanto no ta algo cu bo a verwacht. It's a big chunk of information ku bo tin ku bai prosesá, right? Unda e guia pa esei ta? I e guia di ku, oké, por ta bo a prepará bo mes pa un un baby neurotípiko, bai kas ku nele, bo no a prepará por ta pa e situashon aki, what do we do now, right? Kiko ta kosnan ku for di bo kabes, Angelique, bo ta bisa ku mane si nos por a kohe un magic wand awor aki, anto tover Top kosnan ku nos lo mester na Aruba pa pa mehora e kalidat di bida di personanan ku Down syndrome. Kiko ta kosnan ku bo lo bisa mi lo kier fix esei awor aki? Ok, prome kos mi por bisa ta ku atrobe papiando di eksperensia di mi kolega, den su kaso su baby mester a bai ku era ambulans afó. Afó ora nan a yega e mama ku e tata a haña begeleiding di trahador social enanan kon pa acepta pasobra kòrda ta un shock pa nan kon pa deal ku nan mes aceptacion kon pa deal ku e pareha ku su aceptacion pasobra kòrda ta dos diferente hende e mama i e tata kon pa deal dus pa kada un acepta kada un acepta ku nan ta un famia hunto i kon pa deal ku famia pasobra esei tambe ta un kos ku eigenlijk te parti pasobra tin hende ta asept'é bon, tin hende ta bisa, ah no, djos ki malu basa den bo hubentut ku pasei papa Dios a kastigá bo, konan asina ta wòrdu bisá. Pero e ta djos eigentlik ignoransia den e tópikonan aki. Awor aki nan tin hopi mas, danki Dios, hopi mas informashon, bo por lesa, bo por wak Facebook den pata pata di informashonnan, inklushonnan, hopi bunita lugánan ku ban bisa ta trahando ku hende ku limitashon. Tin diferente kafetariasnan rònt mundu ku ta habri pa ta deal ku nan, detayesnan ku nan ta hasi pasobra esei ta e parti, nan ta un detaye den e nan ta pone un toke di felisidat den e dia òf un sfera diferente. Anto den loke mi ta papia ku loke falta sigur na Aruba mi mi temporada ku mi a hasi mi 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 opleiding di social work mi a hasi un interview ku mi mayornan. Anto mi a puntra nan si nan a haña begeleiding na momento ku nan yu a nase. Kontesta nan tabata esaki nan. Nan a bisa mi, Señora, bo sa kiko ta Down syndroom? Sí, esei bo yu tin. Esei ta un ku un mayor a bisa mi. Dos, nan a djis bis'é, No, bo tin ku bai Wet Gele Kruis pasobra bo yu ta parse tin Down syndroom. Dus sierto kosnan ántes tabata muchu bòt. Bo sa, ta bòt. I mayornan ku di ántes no tabatin internet ku por bai a lesa òf sa, òf si bo no tin famia ku limitashon, bo no sa di e temanan aki. Shòkant pa bo. Di biaha nan ta koy e baby pasobra ora ku ta down syndrome e por nase ku defecto na kurason dus nan ta koy e baby i bai hasi tur test riba dje abo ku mayor ta keda e banda dus bo tei den dje so en so pero no ku nan ta pone enfasis riba bo begeleiding e ta e mucha nos ta bai wak si tur kos ta orait kiko mester tene kuenta kune hiba e wetele kruis hasi ki test hasi pediatra tur kos. Sigur bo esei ta e trabou ku e dòkternan ta hasi. Nada malu, mi ta bolbe bisa. Nos a haña, mi kolega mes ta haña hopi yamada for di dòkternan ku ta momento ku babynan Down syndroom nase, e ta wòrdu yamá si e kier duna nan un par di tips. Den e kaso aki, Sonrisa komo asosiashon di mayor tin ku bai traha riba e tópiko aki, ku nos por duna un steun mas momentonan kasonan babynan nase. Pero dor ku nos ta traha ful Aruba riba hulpvraagnan di oudersnan i momento señalá sierto kosnan, a base di loke ta e señalá e momento ei, nos ta trahando riba dje. Mirando nos team ku no ta grandi tampoko, ta pone ora ku e trabou ta dura mas largu. Mi ta duna voorbeeldsnan di proyektonan ku a wòrdu lantá di Sonrisa i mas tin ku wòrdu lantá momento ku tin hulpvraagnan. Pa esei ta e trampolin pa trabou. E temporada ei mi ta kòrda ku skolnan tabata yen, anto bra nan tabata tin tur e grandinan ainda na skol. Kiko ta pasa tur yòn tabata haña un kontrakt e temporada ei pa dos aña. Nan ta skapa skol ku dieseis bai diesocho, diesocho nan tin ku bai kas. Anto algun mayor a bin serka mi na Sonrisa bisa mi boso no por hasi algo, vang nan op. Anto e momento ei e bisiña tabata bendiendo su cas, anto nos a tende di dje, m'a bis'é warda un aña pa mi huur ainda un aña, anto asina nos a traha e proyecto Trampolin pa Trabou hunto cu Sede Aruba y Samenwerkende Fondsen, nos a skibi e proyecto, nos a mand'é door y nos por a cuminsa cu Trampolin pa Trabou atrobe pasobra e hulpvraag tabata tey. Nos no ta traha zomaar un idea ama haña anto mi ta trah'é, no. E tin di haber ku e background di e oudersnan, p'esei nos ta un oudersvereniging, momento ku nan señalá problemanan nan ta aserká nos, nos ta kuminsá hasi un sondeo di esei i pa por wak si e ta un nesesidat. Otro voorbeeld di di esakinan ta, antes nos tabata hasi vakansiecamp p'e grandinan, pero awor e nesesidat ta p'e chikitonan. Pakiko? Pasobra e grandinan mayoria a sigui trampolin pa trabou, a bai a bai manda obra òf ta bai diferente otro skol. Nan no tin e nesesidat meskos ku ántes ta ta isolá. Awor nan tur ta den aktividadesnan, nan ta hopi aktivo. Anto kiko ta pasa e ora? E chikitonan, mayornan tin ku traha. No tin mayor ta haña seis siman den vakansi grandi pa tuma e muchanan aki òf keda kas ku nan yu. Ki ta pasa e ora ei? E e vakansiekamp ku nos ta ta organisá pa e grandinan pa nan tin un algu soshal, have fun, a bira. A base di e hulpvraag di oudernan chikitonan, nos ta trahando riba eseinan. Pasobra e ora e hulpvraag a kambia, a nan ta sali bai aktividat, hasi tokó, pero e chikitonan no tin otro opshon. Anto asina nos ta traha eigenlijk a base di hulpvraag. Pero biniendo bèk riba e parti di Down syndroom, mester por bin algo ku momento ku un baby asina nase nos ta wòrdu gemeld òf huntu ku SVGA mi ta kere tambe. Pakiko? Pasobra e mayornan tambe mester por tin un begeleiding pa esaki. Nan tin ku mester e dje. Un otro di nan ku a haña yu na Hulanda a bisa mi, Angelique, ami promé rato mi mes ta down, ami ku mi kasá, anto bra kiko a pasa? A bin un grup serka mi i a bisa mi, Awe nos ta oppas pa bo yu pa bo por bai sali bai sinema ku bo kasá. E ta mi no ke hende riba mi, pero a lo long run e kos ke a yuda mi ku nan a vang mi yu op tambe pa ami tambe por sigui biba. Mi no bisa ku nan ta bin tur dia, pero nan ta palabrá ku nan ta bin e ora ei abo ku bo kasá por plan un Un uitje uit, bo sa? Pasobra e bo hopi hende no sa tampoco con pa deal cu e muchanan aki. Corecto. Net esei mi ker bisa, no? Cu unda cu por ta un hende awor aki ta scuchando anto nan ta pensa, pero ya, pa mi yu cu no tin yun necesidad of yun limitacion, ami tampoco no tin hende ta bin wak pa mi yu. Pero chances are cu ta hopi mas facil pa abo pidi un amistad, pa bo pidi un tanchi, pa bo pidi un oma of un opa, Hey, mi ta bai bai cinema un rato cu mi casa versus un hende cu tin un yu cu un limitacion. Hopi hende ta bisa bo, y cu tur nan razon, e no ta cu nos ta, nos ta in any way blaming niun hende, pero hende ta haña eng si nan no tin niun conocemento. Y e realidad ta cu na momento cu tin un limitacion, tin un cierto tipo di conocemento cu por ta bo ta bai tin mester pa bo por handle cu situacionnan. De señor y mayor ta haña nan mes, manera bo ta menciona, den un situacion cu Nan no ta haña un rust nunca. Y y atrobe bayendo bek si e mucha sin limitacion por ta e ta bay sport ki cos de standaard bo tin den siman par e oranan cu bo sa cu e mucha ta bezig, bo por bay haci otro cosnan, pero si bo no tin e opcionnan ey nunca bo no tin e ruimte. Of e rust. Korekto. Mi tin ku bisa si, mi ta kere den kaso di Cody. Cody a partisipa den hopi vakansi camps. Cody Arends. Cody Arends, si. El a partisipa den hopi vakansi campsnan temporada ku e tabata mucha. Mi ta haña stagiairesnan bek ta bisa, Oh, esei ta Cody! El a bai vakansi camp ku mi. Anto bra, e diferensia si ta den e edat di e muchanan aki. Mi ta bisa esaki den ora eksperensia na trabou mes. Nos tin e trae merdia pa muchanan ku limitashon. E chikitonan ainda no ta ful. Mi ta bolbe bisa mayornan tambe esaki, por fabor keda konsistent ku bo yu su struktura. Pakiko mi ta bisa esaki? Pasobra una bes bo siñ'e un sistema, bo ta keda ripití e sistema aki, e ta adaptá na e normal ku abo ta siñ'é. Si tur dia bo ta bisa un regla nobo òf diferensiá awe si mag maña no mag, bo ta bruha e sistema di e kliente òf di e mucha. Kiko mi ta pala mi ta bisa, una bes ku nan yega nobo serka nos na trae dia bo ta wak, oh my God, nan no sa kiko ta e reglanan di sentro, al kontrario e otronan ku tin mas tempu kaba, Ya bo ta wak ta yega ta pone nan tas, ta bai kambia nan paña, tin un struktura. I meskos ku tur kliente, nan sa si ta algu ku tin tira afó ta den bari sushi. Mi por hasi un aktividat na Sonrisa, no. E lugá ta keda meskos no a wòrdu hasi nada, pasobra nan a wòrdu guiá kaba ku tur sushi ta bai den bari sushi. Ban ta serio, nos ta hasi un fiesta na nos kas, ora kaba Nos bo sigur sa. e mòp kos di hende grandi. Danki, danki. Anto esei ta e parti di e diferensia ku mi ta bisa una bes bo strukturá bo sa ku nan sa e regla i e ta bai ta mehorá tambe pasobra momento ku algu pasa abo komo mayor bo yu por funshoná. Si abo so ta hasi tur kos p'e momento algu pasa abo esun ku ta bai sufri mas ta bo yu pasobra abo no t'ei. Anto esei mi ta splika nan, nan tin dos man dos pia. Oh yes! Nan por hasi tur kos. Serka mi nan ta hasi tur kos. I esei ta e bunita. Por ta awe el a hasi e mitá bon, mañan bo ta siña un tiki mas, bo ta si te dia ke ta hasi su mes. Mi ta djis bisa boso un voorbeeld, mi tin un par na trabou super tremendo. Cody mes ta tremendo, e ta hasi su job ora e kaba ta bin bisa mi, Tawata tin un dia ku mi mester a bai un meeting, el a video call mi bisa mi, Angelique, done. El a hasi loke mi a pidié, mustra mi e trabou. Sina responsabel ku ami no tabata tei, pero el a yama mi asta bisa mi, Hey, mi a hasi mi tarea. Anto esei ta bunita ku no hende normal ta bisa, Ah, no, mi a wei, danki Dios, nos take un break un rato. Bo a komprende? Dus, anto esei mi ta splika. Nan bunita di nan trabou, bo ta pidi nan semper na kla, pero tin djaber tambe kon bo ta papia ku nan, ku rèspèt. Bo ta logra tur kos. Ku trata nan por igual, bo ta logra tur kos. Si bo ta komandá, kere mi abo mes komandá mi, mi lo, bo lo hañ'é hasí, pero ku mi kara getrèk òf sin gana òf di mala fe. Pasobra si bo ta papia ku mi nice, ey, bo ta kier bo pida, mi ta hasié ku mil amor. Kon bo pidi mi e, mi ta hasié pa bo, pasobra mi ta duna astra extra mile e momento ei. Pero si bo bin ku e parti di e dede ku ta yanga ei, anto bo ta bisa hasi kinan pa mi, so ami di, anto e ora ei bo ta bai wak seka nos mes e ta un tiki, bo lo hasié pero ku un tiki mas tegenwerking, kompará ku si bo bisa, ey dude bo ta kere bo yuda mi esei, sigur nan ta hasié. Anto anan ta igual. I mi ta kere ku realidat ta ku E e nivel di abuso verbal vooral ku personanan ku limitashonnan ta ta haña i no nesesariamente di famia no pero e por ta riba kaya e por ta den situashonnan soshal ta hopi mas haltu ku di un persona regular un persona sin limitashon i mi ta kere e tin ta maken ku ku uno nos nivel di pasenshi sigur pero tambe ku nos ta condition como como sociedad como hende eigenlijk pa casi wak cierto personanan mane un tiki menos cu otro dus hopi mas lihe hende ta switch pa bijvoorbeeld of un grita of papia malo cu un persona cu limitacion cu nan lo haci cu un persona neurotipico right Mi ta kere cu si. Ah mi ta ah mi ta crazy pero mi ta pensa. E ta e manera bo a menshoná, nan ta kapabel tambe i i ta juist dor di asumí ku nò, uno bo ta frustra bo mes, pero tambe bo ta limitá e oportunidat pa bo wak di kiko sí i te unda sí por i i kiko sí mi por haña for di e e relashon aki, sea ta un amistat, sea ta un bon work relation, right, sea ta manera un un pasa un rato leuk, pero nos ta limitá nos mes dor di asumí ku gewoon no por. Mi ta duna un voorbeeld. Hopi biaha hende ku Down syndroomnan tin e neiging di si nan no ta bezig ku nada nan ta mira kabishá, nan ta haña soño kesina. Oh e ta floho. No, e ta algu di nan. Pero si bo tin nan aktivo bezig bo no ta haña esei. Anto e ora ei bo mes mester evaluando kiko bo ta dunando e pa hasi òf kiko bo ta dun'é. Mi ta djis duna un voorbeeld, nos ta hasi actividadnan, so nos actividadnan ta of djaweps of djabierna, pero tin preparacionnan cu ta tuma lugar. Por ehemplo, si bo tin Easter event, tur e webnan tin cu worde yena. Anyway, anyhow, dus nan ta yuda mi cu tur e cosnan ey. Si mi mester cambia cortina di color, nan ta yuda mi cu esey. Nan ta cambia, mi ta duna nan un voorbeeld y mi ta bisa, ok, haci esaki pa mi, y bo ta wak cu nan ta haciele. Nan ta volg e kolónan, nan ta hasi tur kos nechi, nan sa doble e otronan, warda den saku. Ta taria kosnan ku ta un trabou e ta. So si ami no hasié, e ta keda tirá. Awor ami mi sta aki aya ei, anto e ora e tabata wak ku a nan tei, ku nan ta, nan, mi ta bisa nan, nan ta mi tim. Nan ta wòrdu konsiderá mi tim, pasobra si nan no tei. Ta Cosa ken no ta ta wòrdu no ta hasí. wòrdu hasí. Anto esei ta e parti ku mi ta duna nan nan balor i ora ku nan hasi algu bon mi ta wow thumbs up bo sa e parti motivashon ey bo sa tuma un break un rato bo traha hopi ora aki nan ban sinta un rato hopi bon trabou bo sa hasi e manera ku bo ta deal ku nan i bo tin ku tene kuenta ku nan abilidatnan. Mi tin un voorbeeld, no a nan, pero mi tin otro ku no por kòrta, no abilidat di kòrta to. Dus mi no ta bai dun'é un trabou ku ta e frustra su mes. Claro. Mi ta bisa, ey, abo ta bon na saka potret, saka potret, manda mi tur riba mi Facebook, riba mi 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 WhatsApp, ami ta pone riba Facebook e ora. Mi ta kies pasobra si e hasiel, e por pone hopi mas di un persona so. Al kontrario, ami ta kambia, mi ta check kua sali bon, kua no. Pero e ta ta sintié útil pasobra el a haña un tarea. Ta bin un otro, mi ta bisa, ey, Abo yena e presentielijst pa mi. Wak ken tur t'ei, marka nan kruisje. Dus kiko ta pasa? Bo ta laga nan sinti importante i pa t'ei. E I ta bo ta rekonosé parti nan di nan, di nos. abilidatnan, no? Korekto. Manera bo a menshoná, por ta bo tin unu ku tin abilidat aki, anto bo ta lag'é hasi algu na e nivel di su abilidat. Anto no ku bo ta bai djis asumí, ah, e, sa ta bai kosta mi trabou ta splik'é, mi no ta bai ni hasiel. No, mi ta bai mite unda e ta. Anto manera bo ta bisa esei ta motiv'el, ta dun'é su balor, pero tambe responsabilidat, anto ku e por siña kosnan nobo in the way tambe. I nos tin e tendensia di di underestimate Oh yes. hende ku limitashonnan i sigur hendenan ku Down syndrome. Korekto. I esei ta e parti ku ta hopi importante pa bo wak ku nan tin abilidatnan i kada un tin algu. Si mi mester kualkier detayes ei pa den kushina mi ta just call Isabella, Isabella! I Isabella ta kla pa pa hasi tur e kosnan aki. Isabella kiko bo ta gusta hasi den kushina? A mi gusta la cocina lava lava tayos y y mas mas cosas mas como la cocina todo. Y ke te gusta cocinar Isabella? Mi gusta cocina hace carne, pollo, pasta, todo cosas. A mi gusta la cocina hace arroz, mas cosas mas, todo. Pero a mi gusta la cocina, ese es. Y e no ta gusta baño. No, yo no gusta baño. Y esey, esey eigenlijk, Cody tabata yuda mi hopi cu nele, pero awor aki nan tin mas trabounan tambe. Dus el a cabe bisa mi cu mi colega cu no ta traha mas den oficina, ke menta den oficina ke bay awo. Dus nos tin bay wak e ora den ki trabounan nos por bay hiba yuda Cody yuda nos awor aki nan. Dus ya bo sa cu nan mes ta trece tambe e parti ey, kico nan ta gusta, kico no. Correcto. E responsabilidadnan tambe. Pero si tremendo, una bes nan tin trainingnan, nan ta haci perfecto loke e ta trabou ta enseña. Oh Angelique, mi por imagina cu tin hendenan ta pensa, ah, nan por cushina, anto esey caba ta ta mane sorprendi hende, right? Siendo cu nos no ta worde sorprendi ora un hende regular ta bisa nos cu nan por cushina, anto Kiko ta kosnan ku por ta hende yega i puntra bo òf ku hende ta surprised about ku por ta boso klientenan por hasi i ku pa boso ta masha normal pasobra boso ta wak e tur dia? Ok, kuminsando riba esei, mi tin ku bisa algun di nan a wòrdu siña. Boso sa di trampolin pa trabou, nos ta traha snacks kesinan. Kada un a haña un spesialidat den algu. Kiko mi ke men kesei si mi tin ku tra mi ta ta traha masa di pastechi mi ta ta bisa Michella nos tin pastechi ok Angelique mi bis'e koe bo li koe bo bo reseta pasobra mi ta bo tin ku koe e reseta semper ta splika nan stapgewijs nan ta volg orders riba kon nan un pa un pa Detaye un no bai bisa koe e ko trahe anto bo pone kla no no e bruha kaba dus bo opdrachtnan mester chikito Duidelijk. duidelijk. Koe bo lista. Ok, bo tin e bo lista? Ok. Kuminsá riba number uno, pone kla riba mesa pa bo por traha bo mansa. I asina aki ya kaba tin vários di nan ku ta traha diferente kosnan òf ta prepará pasobra bo ta wòrdu siñá pa e trabou. Mi no ta bai bisa ku nan ta multitasking pasobra bo ta bai bruha nan tambe. Ok. Si bo ta duna esei, e ta in charge ku esei. Manera ku mi tin esei, ta e mi ta yama. Anto bo ta wak ku esei ta kosnan ku ta yuda hopi bon. Kosnan sensiyo tambe, mi ta bisa ham lorá den kòr, kòr lorá den ham. Mi ta siña nan ku bo tin ku seka e ham pasobra si no e ta keda muhá, bo a pone cream cheese e ta e ta wanta. Dus ya kaba nan sa, nan ta kohe cotton plank, nan ta pone tur nan hamnan, nan ta pone kitchen towels, nan ta pone e hamnan, nan ta seka tur e hamnan, anto a base di esei bo ta kuminsá bo trabou. Dus e i semper clean bo workspace, pasobra manera ku bo kaba bo ta laba bo kona, detayesnan ku bo ta train nan durante ku bo ta duna nan esei. Heel toevallig awor aki nan mi ta hasiendo mi PDG pa e motibo ei. No pa mi bai API, no pa bai nada, e ta pa mi por sa ku mi por ta bevoegd pa mi hasi e kona aki mas duidelijk pa nan. Pasobra dor ku mi tin e knowledge di nan kaba, mi sa ku mi por manda nan tur kaba. Mi sa ku tin mas skolnan sigur pa bon pa nan, pero na Aruba bo ta hopi biaha bo ta limitá pasobra bo a kaba SPO no tin nada mas, bai trampolin, bai un kiko, bai buska un trabou. Pero tin di nan falta ainda e polish chikitonan ei ku por ta den un grupo grandi e no a bai. Korekto. Anto bra esei ta e partinan anto bra mi ta hasi hopi uitleg di nan. Mi ta bisa nan por ehemplo si mi ta bisa ku e saki sushi si e barí sushi no tin sako ami ke mi barí dus mi ta bòlter e sushi anto mi bisa ta mi barí mi mester. Awor nan ta keda wak mi bisa si mi bisa si e ta tin e sako mi a saka e sako mi a haña mi barí. Awor mi ta bisa. Ai, e barí tin saco, ya na kore ku el. Pakiko un biaha mi ta hasi el na gewoon un uitleg, un kiko, ma hasi un biaha mi ta opruim e bek, pero djis pa mi mustra nan visual te barí mi mester si e ta tin saco mas sak'é. Awo, nan ta hari pasobra mi nek un nobo yega nan ta bisa, wak pa e barí tin saco, paso asina liki ta bir'el. Anto bo sa el a bira kaba, e ta ta un spelende wijs uitleg, pero esei echt blijf hangen, ku ken ku bin. Promé ku un hende tira un kos den bari wak si tin saku. Pasobra el a bira ku mi a splika un biaha i kosnan chikitu bo ta hasi komo un voorbeeld i nan sa mi ta mi voorbeeld na trabou mi ta bisa tur ora ora nos ta bari mòp hasi luga limpi kòrda pone músika mi ta drenta si e no tin músika mi ta kuminsá kanta chabelita chabelita nan ta Ermhout Ermhout sende televishon anto e ta asina fòn kaba ku mi ta just hasi Un señal di kumsa kanta i nan ta komprondé di biaha. Anto bo sa, anto di biaha mi ta kant'é ku un tiki mas intonatie i bo ta wak ku nan, oh no, oh no, pero nan ta, nan, bo sa e ta leuk e sfera ku mi ta traha ku nan. Anto esei mi ta kere e ta e pakiko tambe mi ta gusta mi trabou, mi no, mi no por bisa ku niun dia mi no a lanta bisa ey ay no, no. Anto esei mi ta kere ta mi, nan ta mi motivashon tambe pa sigui padilanti i pa wak kosnan, posibilidadesnan pa nan. Angelique, papiando di posibilidades pa nan, mi ta kere ku mi ta, mi loke pensa ku ta duidelijk ku no tur persona ku Down syndrome ta meskos. Tin di nan ku tin diferente kapasidat i abilidatnan. Awo na Aruba kon e situashon ta pa porta e muchanan òf personanan ku Down syndrome ku tin un kapasidat pa bijvoorbeeld funshoná den lokal ku nos ta yama un sistema regular? Esaki ta algu ku nos ta wak ta pasa na Aruba òf bo ta pensa ku ainda nos no tin e sosten sufisiente pa por yega einan? Wak e ta depende di e kliente. Esei mi ta bisa di biaha, pasobra ta depende di e cliente su IQ, su posibilidadesnan, pasobra tin di nan por, ok, mi no ta bisa cu nan no por, pero Aruba mi ta kier, mi no mi no por, mi no tin un averahe precies cuanto Down syndroom tin na Aruba, pasobra esei tambe ta un cos cu ta unda ta registra, anto esei ta e parti, mi ta just bisa esaki pasobra tin clientenan cu ta bay school, tin cu ta na cas. Mi sa ku tin algun ta traha asta. Anto esei ta e parti ku no tin un un kaminda ku bo ta bisa oke tin tantu down syndroom, tantu autista, tantu persona ku un licht verstand beperkt, tantu persona ku ta meervoud. Mi no sa si tin un kaminda registrá na Aruba. Lo mi ta wish, lo mi ta wish pasobra e ora nos sa di kiko nos ta papiando. Anto e ora bo por wak tambe di Kada e e mi ta bisa esaki ta moeilijk pasobra dor ku no tin skolnan ku ta bisa oke pasobra nos tin un aangepaste programa pa nan mi ta bisando esaki dor ku den e lèsnan ku mi ta yendo tambe ta bin over e parti diferensiatie di e e studiante anto kiko ta su nesesidatnan hopi biaha ta mas fásil pa esun ku ta limitashon visual òf físiko e ta challenge pa tur. Pero dor ku nan conocimiento, no tin e limitacion mental, dus e e e cognitieve probleem. Correcto. Anto esey ta haci mas facil cu nan toch ta drenta den e sistema di enseñansa cu toch tin biaha ta dificil pasobra mester worde aangepast pasobra si ta den rolstoel e cliente mester por yega su su klas, e mester por si e tin problema cu bista e mester tin su cona adapta of adecua pa e por Y funciona. nos sa cu no tin suficiente bijvoorbeeld kindgebonden assistenten na Aruba. Correcto. Mi sa si cu e ultimo añanan mi a wak hopi. Mi mester ta tin un ex cliente eigenlijk e no tin limitacion mental. Su problema ta total, e ta den fisico, eigenlijk su man, su pia, pero letterlijk esaki ta tin un super bon estudio, e ta ta colegio cantidad, kinanan ora el a bin el a bay toch mavo y ora el caba mavo el a bay Hulanda bek. Pasobra ayanan ta dun'é toch mas opcionnan pa e por yega verder den su su bida. Kinanan, si nos bai wak un cliente asina, nos ta bisa, ya, pero ki por haci? Bo move mes, men por bai, e por haci nada. Anto esey ta jammer pasobra nos ta lim, nos, dor di nos limitacion di ekipo, e tillift, cierto con nan por ta na Huranda ta mas facil pa por haña. Aki e mama mester a carga e mucha ki di diescinco aña tur dia for di su rolstoel pone riba un stoel den baño bañ'é his'é bek anto bra hink'é den su bistié hink'é den rol den su stoel bek anto be bai hib'é bai scol. Mi ta bisa aki un par di aña e mama aki su lomba no ta bai por mas y ta p'esey el a choice pa bai Hulanda. Mi ta bisa jammer pasobra no ta barata pa mi bisa ey bo sa mi yu ta den limitashon mi ta mi of den sierto kona mi ta bestel un tillift of mi ta bestel un auto special het is niet zo Pero e ta pone e ta pone si ku e rinan tin ku disidí mi ta bai hasi ful e effort aki mi por pasobra tin hende no por tin hende no por Korekto no ta tur hende por afford buska un auto ku limit ku sierto konan i e erg ta ku mi ta bisa esaki Nos ta bai riba Down syndrome tu tema tambe di biaha. E ta asina erg di bisa ku nos no ta para ketu tanten nos no ta den e situashon. Mi ta duna voorbeeld. Boso ta wak kuantu aksident di outonan tin ku bròmer ku sinan. Boso sa kuantu hoben tin limitá awo den ròlstul? E famianan ei nunka pensa nan mes ku ta bai haña nan mes den un situashon asina. Oke, bo ta wak den news pero bo no ta tende nunca mas di e clientenan e hendenan aki e hendenan aki ta na Aruba inda ok anto e ta erg di bisa cu ta e famia ey ora a haya situacion ban cambia ajusta ful cas pasobra rolstoel tin cu drenta tur caminda na bo cas la ban pensa si bo tin un cas di dos piso ta unda e mucha ta drumi ariba no ta drumi ariba mas bo tin cu adapta ful bo bida. E no por bai traha mas, e no por tin kico bo ta haci cune. Y kico ta pasando awor aki nan? Hopi di e hobennan aki ta na cas, algun ta bai funari, pero atrobe kico ta nan begeleiding? Nan ta haña un trabou, nan por haci algo cu nan man si of no, nan a keda bon, nan por move man, nan por papia. Nan mente, corecto. No tin un un caminda cu ami santo, pasobra mi ta tambe ta No di un forma structura. Mi ta den plataforma pa persona cu limitacion. Mi tin desde cu el a cuminsa mi ta den dje tambe. Mi ta tende di casonan. Tin ora mi ta mira, ha, na Aruba? Pero si! Anto pero einan ta caminda cu bo ta keda para keto atrobe e tema ki mi por papia henter dia di dje. Bo no ta para keto tanten cu bo no ta den e situacion. Ok? Mi ta duna un voorbeeld un biaha den un encuesta, e persona kier bay cumpra un blusa, e tin cu para pafó den parkeo, pasobra e no por drenta e winkel, pasobra tin trapi of e winkel ta asina small. Mi kier un blusa roos. E ruman tin cu bay paden, bay wak cuanto blusa roos tin, ki size, bin esaki bo gusta pafó den parkeo, pasobra e no por drenta e winkel. Awor bo kier pa nan ta participa tambe. Ban wak e parti di e e e e transport. Mi ta comprende ta un servicio bo ta brinda. Si bo no por move, bo no tin auto adecua pa hiba bo, Bo tin bo cu no paga pa e bo tin transport. cu paga pa e transport. E hende ki cuanto nan ta haya? Bo sa cuanto nan ta haya pa gehandicapte uitkering? Nuebe shen cincuenta. Cu si bo paga un transport si ta 75 bay 75 bin ta shen cincuenta den un biaha. Des kico mi ta Bo ta splica? pens'el hopi prome cu bo ta dicidi. Pa bay un caminda. Si bo tin hende cu por busca bo hiba bo, ideal. Pero tin di nan cu no tin. Ora si bo ta ta traha. Bo a haña algu, bo a bai full achteruit. Si bo ta pagando un kas, mi ta pone mi mes den e situashon aki, ami ku ta traha, ku tin mi kostonan, mi tin mi debenan, mi tin mi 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 dagelijkse dingennan ta hasi. Si ami algu pasa mi, kon mi ta bai sigui paga mi kas? Kon mi ta sigui hasi sierto konan? Mi tin un konoser di mi ku a haña hersenbloeding, el a hera pèrdè su kas. Pakiko? Pasobra e ta ta den hospital, nan ta bezig ku su salud, e no e no por a hasi su pagonan mas, ken ta neem e over? Si famianan ta pending, nan por help out, pero net e ta uno ku no tin hopi famia, anto kiko ta pasa e ora ei? El a hera pèrdè su kas pasobra ya e no por a presentá niun kaminda, e no por a splika niun hende algu den hospital tirá, e no tin yu, un ruman e tin, anto kosnan aki. Persona ku bo ta sta stil te ora bo yega den situashon ku ta erg. Korekto, korekto. I tambe e realisashon ku ora ku nos ta papia di di challengesnan ku personanan den e episodio di awe nos ta papiando di Down syndrome spesífiko, right? Nos no ta papiando di challenges di personanan ku Down syndrome spesífiko so. Nos ta papiando di challenges ku ta afektá bidanan di hopi hende, di famianan kompleto. Ora ku mi ta bisa. Un un no tin un sistema in place di opvang bijvoorbeeld, right? Pa un un mucha ku Down syndrome na momento ku el a nase e no ta afektá e mucha so, e no ta afektá su desaroyo i su abilidat pa por ta desaroyo na su potenshal máksimo, e ta afektá ful e famia nan potenshal, e ta afektá ful e famia nan salud mental, nan situashon finansiero. Nan relashonnan ku otro miembronan di nan famianan, e impakto ta hopi mas grandi. Anto, mi mi ta haña importante pa papia di e kosnan aki, por ta nan ta zona un tiki manera, por ta hende ta sinti manera, ah, bo ta ripití kosnan, bo sa, òf, òf. Pero bo no ta den e situashon di e famia. Anto nos tin ku keda ripití te ora ku e no ta bira algu ku nos mester papia di dje mas, right? El a bira algu normal ku tur hende sa ku e ta algu pasando i ban wak kiko ta solushon. Korekto. Mene mi ta bisa, ban ban koe den parti di hende ku Down syndrome mes, wak e chikitonan keriemi ainda falta struktura. Si. Mi kolega por konta bo ku tur su pochinan di su suegra e e di dje pa sta rakatakata tira na abou. Un rato nan ta rabia, nan ta zona, pero e ta e fase ku ainda e falta struktura, ainda falta sierto kos. Al kontrario, si bo tin e guia ku e bo por paga pa e bai un tremerdia, bo por paga pa e bai sierto kosnan. Of Terapia nan one on one. Aha, logopedist bo ta bo ta yuda su artikulashon. Korekto. Anto esei ta duna e kalidat di bo yu, dus Di su bida. di bida mas haltu. Pasobra mi I di ful bo famia. Si, i di ful di bo Di famia. ful bo Pasobra famia. mi wak kompará otronan tin ku mester konstantemente, ah no tin hende pa keda ku mi yu. Pero nan ta zelfstandig kaba. Una bes nan yega na edat, un koudi. Ta tremendo, e mes por hasi su pan, e mes por koy su koy bebe, mi ta papia sola keda come den hotel un biaha, e mes por take care, e ta lanta, e ta prepara su desayuno, su mama ta laga su kona, e mes ta prepara, dus e no lo muri hamber tanto ke mama yega, of ora nos lanta for soño, meneer bisa, Isabella tambe meskos, tur ku mayornan. Isabella por kushina full un buffet pa nos. Si, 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 si. Dus esei ta e parti ku bo ta wak tambe ku. E ta great ku nan por. Nan mes por baña, nan mes por bisti, nan mes por kis nan paña. Nan espasio. Korekto. Anto esei ta e parti importante. No limitá bo yu. Den kualke situashon ku ta, no limitá pasobra abo tin ku prepar'é pa momento ku abo no ta ei mas, e ta zelfstandig. Angelique, hopi danki pa e conversacion di awe. Mi ta kere cu ta topiconan cu nos tin cu keda ripiti. Mi ta contento cu nos por a papia di dje awe den Sincerely Carolina, pero mi ta spera tambe cu otro hendenan ta sinti cu esakinan ta topiconan importante pa papia di nan riba nan plataformanan, riba nan channelsnan, pasobra na final di dia e no ta un problema di personanan cu Down syndrome so y nan famianan, e ta un problema di fol nos comunidad. Manera bo menciona, tin cosnan en place. Por pone ku dia di mañan algu mester pasa bo, abo tambe por sigui ku bo bida, bo tambe tin un kalidat di bida, right? Anto no warda te ora algu pasa pa e hurry bai realisá i figure out, right? Pero nos tur por kontribuí na na un mihó komunidat eigenlijk pa tur hende. Sí, i mi ta rekomendá tur hende, i mayornan mas tantu, Wak bai riba YouTube wak e kantika di Samuel Hernandez Niños Especiales pasobra e ta algo ku ta touch bo pasobra bèrdat. Nan nan ta parti di nos comunidad, nan ta un amor, so nan cu conoce, mi ta bisa tur stagiario cu bin Sonrisa niun ke niun ta lubida niun di e muchanan aki y nan tampoco ta lubida nan. Dus esey ta e bunita, nan curason ta asina grandi y nan ta brinda bo e affection asina cu hopi biaha nos no ta haña mas fe hende. Thank you so much Cody. Nagi. Isabella. Bo have fun? Si. Si? Alright, ami tin ku bai check in ku bo so wak si bo por kushina algo pa mi un dia. Ami no ta ègt gusta kushina, Isabella, so mi ta haña hopi nice ku abo si gusta kushina. Ki bo lo kushina pa mi si mi bisa bo kushina algo pa mi? Eh, mi, eh, yo quiero yo. Ke te gusta cocinar mas? Yo quiero hacer como pasta. Ok, ok. O como carne, pollo, sopi. Ah, todo. Todo. Todo, ok. Buffet, buffet Buffet completo y ta. All right, thank you so much na tur hende cu a tune in. Um, ne mainta aki, mi ta spera cu um, aparte di cu nos a wak e meanan di color, nos a siña algo um, importante. Y tende un tiki di eigenlijk e realidad di personanan cu Down Syndrome na Aruba, um, e instancianan cu ta traha cu nos tambe, instancianan cu ta trahando pa e bienestar eigenlijk di di nos personanan na Aruba, cu diferente limitacionnan, cu diferente abilidadnan, e realidad ta cu nan tambe tin derecho pa pa tin un bida di calidad. Thank you so much to my awesome sponsors, danki na Total, na Rush, na Pringles, I appreciate you. For allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Awe nos a papia di esaki. I will see you again next week. Um, sí, sí, sí. Anto, um, yes, nos ta preparando pa bai United Nations y papia entre otro di topiconan manera esaki. So stay tuned on social media and yes, have a nice Saturday, be nice, be patient. Anto, Maybe think about ways that you can help hendenan ku limitashonnan pa tin un miho bida. Think about it, think about it. Alright, see you again. Bye! Hi, I'm Carolina and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday.